100 сылыгар бу бронзовай памятнигы улуус администрацията өйөөн Чампин Иннокентий Иннокентьевич, Лукин Сергей Иннокентьевич проектарынан бу Борис Николаевич туруйатынаан турар бронзовай памятнигын 2015 сыллаахха арыйбыппыт. Уонна бүгүн Борис Николаевич туһунан кыратык ахтан-санаан ааһыахха диэн тылы биэрэбит Марфа Конановна Ивановаҕа. Үлэлээбитим. Ото кини тугу этэрин барытын толорон, кини этэринэн киниэхэ күүс көмө буолбутум, кини учуутал буолан, синдириэмэтэ суох буолан, үлэ барыта үксэ чуутулар туох бастакы бэлэмнээһиннэрэ барыта миигинэн барар буолбута. Уонна киирээппин кытары бодотчуотун туттарбыта, ол чуутулары тахсаанын Мындакаайы булбах диэҥҥэ отчуоттуур этим. Намныырбыккын кэпсиирдиир диэн ахсааҥҥа үчүгэй буолан, хойут билбэккэ буолуо, уоһэккэ илин туттарыыса улахан хаахта буолан барбыта ахсаана элбээн. Ити курдук билбэт сыылына кинини кытта бииргэ үлэлэһэн кэлбиппин, онтубунан улаханнык киэн туттаҕым ини. Бырастай үөрэҕэ суох эккирэ былаастаах миэхэ миэхэ улаханнык уулусса буолбатах этэ. Хата барытын билэр, барытын дьаһайар, туох баар тыыннаах муннук буоллун, Арассыыйа буоллун, барытыгар билэр буолар этим. Инньэ наадалаах киһи буоламмын уоппуска да ылбат этим. Биир нэдиэлэ оҕом таҥаһын дьиэбин-уоппун сууйан-тараан бүтэрэн бараммын Үөрэх төттөрү киллэрэллэр этэ, ону билэммин эрдэттэн бэлэмнэнэн биир нэдиэлэ өсөһө бүтэн оҕом бэлэм олорор буолар этэ. Ордук үлэлээммин өтөрү эт-тоҥ хамнаска үлэлээн кэлбитим, онтон пенсияҕа тахсыам икки сыл иннигэр дьэ үлэлэһэннэр Лука Григорьевичтыын наһаа үлэһит киһибитин атаҕастаан эрэбит, пенсията үрдүк буолуохтаах диэн оччоҕо Үс сүүрбэт пенсияҕа хаммыыны биэрбитин көрбүтүм. Дьэ холордук. Тыл бэриллэр Борис Николаевич улахан кыыһыгар Галина Борисовнаҕа. Борис Николаевич кыргыттар бааллар Галина Борисовна уонна Светлана Борисовна. Оҕом алтаттан манна кэлэн этиэ Иркутскайтан көһөн кэлэн аҕам оннугар үлэлээн киирэн барбыта. Оччолорго буоллаҕына туох Штаб диэн оҕото буолла дии. Оскуола музейта. Ону икки сыл суруйан, көрдөһөн, министерствоҕа сылдьан, үөрэх министерствота сылдьан ким Жирков баттаабыта миигин бу музей штатын иһин барытын бигэргэтэн. Инньэ штаттанан, отучча киһи штаттанан, оччолортон үлэлиир дьоннор. Светлана Борисовна. Ото киһи мин лично манна музейга 11 сыллаахха 1991 сыллаахха кэлбитим. Ону музейга сразу бу Марфа Кононовнаҕа под руководство диэбиккэ дылы киирбитим. Онно бииргэ үлэлээбиппит. Үчүгэйдик тапсан үлэлээн, өр живой угологы, пришкольный участогы кытта бииргэ бары үлэлээбиппит үчүгэйдик. Ол кэнниттэн музей оскуолаттан арахсан уже самостоятельная единица буолан эмиэ өр баҕай эргэ дьиэ баар этэ, онно үлэлиэхи диэбиппит, онтон бу дьиэ тутуллубута 1985 сылгыттан саҕалаан 16 сылга үлэҕэ киирбитэ. Дьэ онтон биир сыл уһуктуга ол эргэ дьиэттэн көһөммүт үлэлээн туруо атаҕар туруоран уже 87 сылга официально аһыллыбыта. Элгээйи музыка экологический региональный центр. Музей природы диэн. Ол онно ол күн бүгүҥҥэ дылы оннук үлэлии турабыт. Мин ото төһө да сааһырбытым иһин билиэн иһин биирэ үлэлии сылдьабын экскурсоводту. Ото төһө кыалларынан сылдьыам буоллаҕа дии. Тыл бэриллэр Элгээйи нэһилиэгин баһылыгар Гаврил Леонидович Яковлевка. Үтүө күннэн күндү биир дойдулаахтарбыт барыгытын нэһилиэкпит күннэн юбилейдаах 250 сылынан ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Отону тэҥэ хас да биһиги юбилейдаах тэрилтэлэрдээхпит. Ол курдук бу айылҕа музейа быйыл тэриллибитэ 50 сылын туолар уонна Туойдааҕылаас музейбыт 30 сылын туолар. Онон то бу Элгээйи хайдарыгар үлэлээн ааспыт дьоннорбут уората биһи махтанан үгүрүйэн тураммыт бу Хибекки дьөрбөтүн уурабыт. Онон то Элгээйи бу талааннаах, энтузиаст дьоннор баар буолан билиҥҥи дылы аата ааттанан уонна да эдэр көлүөнэҕэ бу бэйэлэрин биэрбит туохтарын туохтуу тураллар. Онон барыгытын өссө төгүл юбилейынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна оҕолор бары бу биһиги убаастыыр дьоннорбут курдук бэйэҕит үлэлээн, үчүгэйдик үөрэнэн, кыһаллан үлэлээтэххитинэ эрэ бу маннык результаттар тахаллар. Онон биһиги эдэр көлүөнэбит маны көрөн өссө үчүгэйдик үөрэниҥ уонна куруук Элгээйит нэһилиэгин иннигэр иннин күҥҥэ тутаһа дьиҥ диэн биһиги баҕаһынаабытын этэбит. Өссө төгүл юбилейбытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Тыл бэриллэр оскуола саламтатыгар, директорыгар Игнатьева Софья Васильевнаҕа. Күндү оҕолорбут, күндү Борис Николаевич кыргыттара, Бу бүгүҥҥү юбилейдаах 250 сыллаах нэһилиэкпит аҕа баһылыга Гаврил Леонидович эһигини барыгытын бу оскуола аатыттан өрөгөйдөөх юбилейбытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Ханна баҕарар нэһилиэк аата тугу эрэ кытта сибээстээх буолар. Элгээйи дьиэтибит даҕаны бастакыннан айылҕа музейа уонна Борис Николаевич аата ааттанар. Ханна да сырыттарбыт биһиги онон сүрдээҕин киэн туттабыт. Оҕолор улаатаҥҥыт Элгээйигитигэр туһалаах дьон буола бу Борис Николаевич курдук суол-иис хаалларар үчүгэй дьон буола улаатыаххыт диэн биһиги эрэнэбит. Уонна мин Борис Николаевич Андреев аатын сүгэр музей бион сыллаах юбилейынан нэһилиэкпит кыраайы үөрэтэр музейа 30 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэбин тиэрдэбин. Уонна бу биһиги үөрүүбүтүгэр кытта кэлэн турар Марфа Кононовна биһиги үрдэх ытыгылыыр, чугастык ханыыр уонна Борис Николаевыһы кытта ситимниир киһибит эһиэхэ кэлэн үтүө тылларын анаабытыгар улахан махтал буоллун. Куруук доруобай буол. Биһигинниин тэҥҥэ сырыт. Борис Николаевич бу уулуссаннан бу ырыжыгын батыһыннаран манан постоянно сылдьарыгар биһиги эһиги хаҕа этибит. Эһигиннээҕэр кыра даже этибит. Борис Николаевич кэлэн дьиэҕэ сылдьан ааһара, кус иитэрбитин көрөрө, көҕөн иитэрбит уонна эһиги курдук оҕолор Бу музейга баар чуучуталалары оҥорсон улааппыттара уонна эмиэ итиннэ эһиги бардын көрөр, ааҕар буолуохтааххыт. Онон музейга элбэхтик сылдьыҥ, музейнай уруоктар буолуннар, дьиэм биһи баҕабытын этэбит уонна бу Айылҕа музейа уонна оскуола оҕону иитиигэ ситиһиилээх үлэтэ өссө да инникитин сайда турдун. Тыл бэриллэр Борис Николаевич коллегатыгар Татьяна Семеновна Куприяноваҕа. Үтүө күнүнэн манна кэлбит бары бу Борис Николаевы ытыктыыр, маанылыыр, бииргэ үлэлээбиттэрэ, бары кэлэммит бу үтүөкэннээх күһүҥҥү чаҕылхай күҥҥэ үөрэ-көтө мустаммыт кини туһунан үтүө тыллары этэбит. Үтүө тылларга барыларыгар мин кыттыһан турабын. Ол гынан бараммын мин манна кини хаамай таптыыр туруйата Ырыжык туһунан аҕыйах тылы этиэхпин баҕарабын. Бу Ырыжык биирдэ биир үтүө хаас көтөрдөр кэлэллэрин баралларын били көрөн биһиэхэ мин олчолорго шеяҕа олорор этим арай онно тиийдэ. Онно тиийэн пиэрмэ далыгар түспүт уонна аан аһаҕас, онон киирэн остуолтан аһаан киирэн барбыт. Ону буоллаҕа да уолаттар «О, туруйа, туруйа» дииринэ хааллана, хааллана бөтөҥкөлөһөн тахсыбыттар. Ону онно баар үлэһит чүөчэ Николай тохтоон Киһи ииппит көтөрө кэлэн түстэ. Арааһа, Элгээйиттэн кэллэ быһыылаах диэннэр миэхэ илдьит ыыттылар. Ону ол илдьити туохтаабын дьэ миэхэ үс километрдаах ирдэ миэхэ киллэрдилэр. Мин дьиэбэр киирдэ. Киирэн эмиэ дьэ хааман, хиимэн дьэ били туох көстөрү да аһаан киирэн барда. Эрэйдээх аһыы сылдьар куруук. Ырыжык. Бу Борис Николаевич Рыжига оҕолор бүтүн оскуола линейкалаан турдахтарына, кинини батыһан линейка иннинэн дьэ үчүгэй баҕайытык хааман хаамар, төбөтүн үөһэ быраҕан барар. Отой боруоста ык курдук батыһа сылдьар этэ Борис Николаевиһы бу, бу көтөр. Онон ити дьэ улахан ытыктабыллаах мааны көтөрө. Туруйалары олус сөбүлүүр этэ Борис Николаевич. Ол кинилэр ырыалара, иҥиннэрэ туох да сүрдээх үчүгэй буоллаҕа дии. Хара туруйа уйатын булаары оҕума диэн сиргэ икки төгүл туох ыыта сылдьыбыта. Экспедиция ыыта сылдьыбыта. Ол онно бу туруйалар көтөллөр эбит. Ол гынан баран уйатын буллулар этэ да уоҕаты. Ээ, булбатахтара. Баар эбит, о көтөрдөр. Ону буоллаҕына били уйатын булар ыаллаах хоруктаах, оннук ол экспедиция тэриллэ сылдьыбыта. Вот ити курдук Борис Николаевич туруйалары оһуо баһа бүлүүр этэ. Хэттэ били хиэрэй туруйалардаах этэ, бабатта. Ээ, хастар этэй? Ээ, иккилэр этэ бөхтө курдук иккилэр. Ээ, олар эбиэ вопрос манна кинини батыһа сылдьаллар. Үчүгэй баҕайы этэ. Вот. Туруйа диэн ото айылҕа биир маанылаах көтөрө буоллаҕа дии. Маанылаах көтөрө туруйа бараххан. Туруйа хаҥата мин кырамда диэһиргэ оҕолору кытта туоҕа үлэлиһиртахпытына ньамакаан бэлэһэ диэһиртэн Оо, сарсыарда аайы дьэ, саҥалара диибин да кылыгыратан түһэн оһуобай буолар этэ. Туруйаһа гатыран уһуктар этибит, эс үчүгэйит. Вот ордук. Онон ити дьэ итинник кыра оҕустук. Оннук. Махтал Татьяна Семеновнаҕа уонна оҕолорго үөрэтиим этиэ этибит Борис Николаевич историятын үөрэттиҥ, Элгээйигит нэһилиэгин историятын үөрэттиҥ, киэн туттуохтааххыт бу маннык. Саха сиригэр биллэр биир саамай бастыҥ нэһилиэккэ олороргутунан Дьэ, махтал. Дьэ, билин уопсай хаацкаҕа түһүөхпүт дии. Уопсай хаацкаҕа түһүөххэ. Иннигэр барыҥ оҕолор. Иннигэр. Данил, манна кэлиҥ.